Стурвосмӕ низтӕ раиртасыны тӕссагдзинад иуварсгонд ӕрцыд. Раздӕр низ рабӕрӕг кодтой Камбилеевкӕйы хъӕуон хӕдзарады кооперативтӕй иуы. Уый фӕстӕ аст сӕры ӕргӕвст ӕрцыдысты. Ахӕм уынаффӕ рахастой Россельхознадзоры управленийы специалисттӕ. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, туджы низӕн хос нӕма ӕрхъуыды кодтой. Ахсджиаг у аххосаг цы уыд, уый рагацау рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ скуынӕг кӕнын. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы кусджытӕ сидынц фермертӕм, цӕмӕй стурвос ӕлхӕной ӕрмӕстдӕр ветеринары ӕркасты фӕстӕ. Йӕ фыццаг стадийы нӕма махӕй лабораторимӕ арвыстам Нальчикмӕ, ӕмӕ уым ис тынг ног оборудовани кӕм и, ахӕм лаборатори. Ӕмӕ уыцы лаборатори равдыста йӕ низ мӕнӕ йӕ кӕй райдыдта йӕ тӕккӕ райдианы. Нӕма сыл бӕрӕг дӕр нӕ уыди фосыл рынчын сты ӕви не сты, уый. Ӕмӕ уыцы низ равдыста. Ӕмӕ уыцы хабары фӕстӕ нӕ управлени дӕр, стӕй ветеринарон управлени дӕр республикӕйы архайӕм, цӕмӕй низ дарддӕр ма парахат кӕна уый тыххӕй. Иннӕ фосыл адӕмӕн уыцы низ знаггад нӕ хӕссы, адӕймаг дзы нӕ рынчын кӕны лейкозӕй, стурвосы лейкозӕй. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ продукци чи зӕгъӕм, ӕхсыр, уый нуазӕн нӕй.